festa federala da musica a Biena vegni fatg parada alla concorrenza da marschar. Eu vai mez fatg bia musica da marschar cu eu era pli giuvens. Da buob vein nus gudignau la concorrenza da marschar alla fiasta cantunala da musica a San Maurizzi 1987. La musica da giuvenils da Cuera sut la bitgetta da Mario Mayer ha numnadamain fatg furore tier la concurrenza da marschar pervia da sia originalitad ed ha gudignau quella cun 49 da 50 puncts. Suenter vai jeu fatg bia musica militara, denton oz sun jeu en ina band al Calanda Spring Festival a Cuira vein nus sunau cun nossa band Friday Music Factory, nua che jeu sun al saxofon. Jeu sai strusch s'imaginar co quei ei da far musica en tact, en dretg, en mondura, en lingia directa. Jeu less saver co ei quei da far musica da marschar, tgei ei la fascinaziun? Ah, da quella damonda mein nus uss suenter. Marsch! Ussa ei num alzar las tubas. La societad da musica da Trun cuort avon che la concurrenza dalla musica da marschar entscheiva. Ascho tener inaga quei quei bastun, co grev sei quel? Oh, buna pesanca. Ah, Ella ben, quella un schon. pau peisa, scho vai schon. Con fetschas trenau cun quei bastun? Oh, Pi datier che la fiasta vegna, pi savens ch'ins va lu tuttina aunc cun el in tec enzaneu tra la halla et fier in per gadas. Il fuss donn sch'el dess giu l'emprema gada giun plaun grad dalla fiasta. Dil reminent denter musicantas e musicants tginins ti in a l'auter. Tensiun ei ell'aria, concentraziun sin las fatschas E clar ch'ins ei in tec nervus, gest sch'ins ei per l'emprema ga ad ina fiasta federala. Ti has lu priu avon? Dad esser concentrada davent l'entschatta tocca la fin e buca far sbagls che tu stuesses buca bia. A tschoc esses bials e tucca terligia. Dad el baba detg dad sbagliats calzers in tec in per ga. Il bab ei il president dalla musica. I dat in motiv da co che vus veis fatg propi politura, ma ch'els calzers terligien. Ne, quei è ina historia che schabiada anno 2015 della fiasta districtuala si Sursaissa. A fan anni fa i sinus suna ente la scrineria Sax, quei era ina voia naturala da laussi. E nus vein bugiu senter pli quel de Polials Calzers, havein survegniu el pareri della giuria staubige Schuhe a trar giu punts. A quels punts lein nus buc dar giu bia marcau pli. Questa buca bigliau, Na. Era la mondura vegn controllada. Ed in cusunz ha extra mirau ch'ils nuvs dallas cravattas seigien perfects. Il bandierel è schon pronts. E propi, uss èsi da dir alla posiziun da partenza. Per quei mument han ils da Trun trenau en plirs exercezis da marschar. Nus vein visitau els avon tschun jamnas. Eu mandel si cun el, co dat l'impuls, tac, tac, giu, marschà. Genau. Co bien? Culs tamburs el tact viers la fiasta federala e culs emprems tuns dil marsch a rosa dad Oscar Tschuor. Sunau en ha la musica da Trun ina mes'ura pli baul en casa da scola. La gimnasiasta Naila Simeon suna dapi treis onns ella musica. Con bugen fa ella musica da marschar, cun disciplina, igl tact e sta in retscha. Also, ei dat schon caussas che fa fitg bugen, aber cun quei che mo ussa in pèr ga ch'ins ha da marschar, eisi schon acceptabel. Nein, nein, schon gut. C'è lur cool vid il marschar? Emma è quella disciplina denteren. Ti has da star eri ed esser focussau sil mument. Denteren eisi schon legher. cuort avon igl exercezi cul dirigent Adrian Degonda. Quater exercezis da marschar stoppien tonger sper quels dils tocs da concert. E tuttina, Adrian Degonda ha in'affinitad tut speciala culla musica da marschar. Io ho una fotografia da te. E sa si declarar di quella fotografia? C'è questa? Ja, io sun staus al l'anno 2010 sun staus all'America in miez'onna, alura sun staus in ina schinumnada marching band della della universitad. Allora eran 140 che marschan in formaziun. Quels han schon cumpreglià in tec cul marschar cheu, mo ch'ins ha propi las lingias, ed ins fa formaziuns, ed ins se metta si, ed ha propi da studiar l'entir script. Ed jetzt vegin nus bun, nus se mettin si, pi ditg che marsch che nus sunein, a pi meinsa, tochen che ditg los avonda, a pi dapi coreografia drovi bu. Ma l'America che c'è una ferma muntada e per paradas, va bunamain è la tradiziun militara. Co motiveschas lu cheu las musicantas ed ils musicants da far quei propi serius, sta in ritg, ma che tut seigi sober? Ho bun militare. La motivaziun vegn naturalmente da, dalla conkurrenza da marschar, ch'ins ha puncts, in clar raster da criteris. E puncts, gliez dat lu eba è perquei che la giuria vesa e buc mo perquei che la auda. E la disciplina da marschar eisi da trenar per la fiasta federala. Fetg important co che miran sissu ei segir che il maun ensemen al polisch stat buc, mobein il polisch jen, lu mettin se giu il maun silla cusadira. Quellas pintgas caussas san far naven l'entschatta, ne ve? John Simeon era lu aunc gnanc segirs, sch'el sappi insumma ir a marschar alla fiasta federala suenter in accident da di cun skis. Perché fas ti bugen musica da marschar? Nus vein gia fatg musica militara ensemen. Sche sun sincer, da quei pli giu a mi, io mava schon da buob pign, da zulena da zuleò, là avevi buna persona, là avevi lu simon in giom, perché io figevel sco sche fosse la musica. Ed io crei che ho schon fatg là bia kilometers, ed io mava adina bugen a marar con la musica da trom marschava da quellas fiastas da baselgia, forse quel che ha imponiu mai lu, e che stava a mi, che fece la bugen. Giu Biena vai uss per mintga centimeter. Ils da Trun stattan sin ina lingia ed en posiziun. Ed a nus declara igl expert sin tgei che la giuria mira avon che la musica entscheiva a marschar. Ob sie Ruhe ausstrahlen, oder ob sie konzentriert sind, ob sie ein Lächeln im Gesicht haben. Dann bei den Instrumenten schaut man einmal, haben sie innerhalb des Registers den gleichen Winkel. Da auch schaut, die Posaune, haben sie den gleichen Winkel. Nein, unten ist es ein bisschen militärisch, hat man die Füße hinten zusammen, das ist einmal noch ein bisschen das Kriterium. Hat man die Hände zusammen. Also gibt es bestimmte Winkel, die man muss haben? Ja, man sagt einmal so ein bisschen 60 Grad, man so ein bisschen empfiehlt, aber schon so, dass man nicht umkippt, genau. Ils da Trun fan uss parada. Nus turnein tier els pli tard e restein en in mument tiegl expert. Wie viel macht jetzt bei dieser Beurteilung der optische Eindruck, das Militärische, sage ich jetzt einmal, die Koordination vom Instrument anheben aus und wie viel ist es musikalisch? Früher war das Musikalische viel stärker gewichtet, aber mit der Zeit hat man dann gemerkt, ah, da braucht es eigentlich schon noch viele Skills, also von Körperspannung, von, ich sage es jetzt nicht unbedingt militärisch, ich sage es vielleicht mal choreografischen oder einfach schon ein bisschen Präzision. Und darum ist es etwa 50-50. Per che l'entira Svizra sappi marar la concurrenza da marschar, ha RTR produciu livestreams cun fina d'ina musica. Quatter gis musica da marschar e nus essan stai a marar co quei vegn produciu. La regissura Christine Rauschmeier coordinescha las cameras. Ich komme direkt vom 5 aufs 4. Jö. E dasperas sesa il producent Flavio Tuor. El ei adina cun in egl sil stream che porta la concurrenza da marschar live viado el mund cun varga in miez milliun clics sin Play RTR. Quater gis musica da marschar dalla damaun tochen la sera. Buc problem pigl anteriur dirigent dalla societad da musica Surein Rabius. Leu vai jeu zaco per mei oz la, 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 la habilitad che vai halt einfach eschi bugen quella musica. Ed jeu sai, sai, jeu savess far quei uras. Jeu sai star cheu 12 uras sti volas a far quei quei. Quei va bu, quei jeu hai mai avunda. A vegns mai un fis? Na, na, in sens, bo jeu hai, ed jeu hai il plascher dad in marsch, in marsch sunau bein enzatgi schi bi. Sco il marsch Albula che vegn sunaus dalla Societad da musica Union da Cuira. Nus vesein cheu treis musicas che sunan igl Albula. Tut en tut sunan 38 musicas a Biena in marsch dad Oscar Tschuor, mo in auter cumponist è vegnius eligius aunc pli savens. Oscar Tschuor ei in fenomen, bunamein 40 onns suenter sia mort. Tier ils marschs enconuschents dad Oscar Tschuor s'auda era il Churmarsch che la musica dil marcau da Cuira ha sunau a Biena. E che miu bab Arnold Spescha ha era dirigiu in giuvens onns sco dirigent dalla musica dil marcau da Cuira. Perquei sun jeu cun miu bab si Rueun, cheu egl archiv cultural dalla Foppa e contuorn ella veglia casa da scola ei il relasch dil cumponist. Nus vein marau ellas scartiras e partituras e sfigliau ellas notas, cheu gest dil marsch San Carlo, in da ses hits. En sesez era l'autodidact, in talent natural per la musica. Uss èsi gleiti 40 onns dapi la mort dad Oscar Tschora. Quels marschs cun San Carlo vegnan sunai e sunai e sunai ed èn enorm populars. Pertge èn quels aschi populars? Cun quels marschs marschans tschonts, fetg tschonts, perquei che ein ritmicamain buc grevs, quei ei ad han bein all'ureglia, las, las musicantas els musicants sunan fetg bugen ils marschs da tschuor. Ell'ureglia mondien denton era ils buns tetels, per exempel San Carlo, denton Dil reminent veva quei marsch num gl'emprem Neujahrsmarsch. Quei veva Oscar Tschuor componiu per la musica da Rueun, nua ch'el era naschius e creschius si. A Rueun han sunau quei marsch da nossa perdunonza si Pigniu, il perdun da Pigniu, leva udiu el per l'emprema gada. A dus onns pli tard, cu ein puspei vegni ad embellir nossa perdunonza, ha il dirigent da lezzas uras, Regier Tschuor, dil reminent in excellent dirigent, dau a mi la bicetta enta maun e detg: «Dirige ti quei marsch!» Grüezi, liebe Zuschauer, in der heutigen Sendung «Unsere Musik». Da stellen wir Ihnen vor den Komponist, Arrangeur, Dirigent und früheren Solotrompeter, der Oskar Tschuor. Pil siatonta dad Oscar Tschuor ha la televisiun fatg cun el in'emissiun speciala, secapescha cul San Carlo. Ed ha vuliu saver dad el co el cumponi insumma ses marschs. Oskar Tschuor, wir sind jetzt da dabei, wenn Sie sich eine neue Melodie einfallen wo entstehen eigentlich Ihre Kompositionen? Immer so, wie wir es da gerade sehen, daheim am Harmonium oder wie ist das? Nein. Erstens muss man gute Laune haben. Man muss gut aufgelegt sein. Und dann, wenn ich einen Marsch will komponieren, kann ich nicht in der Stube hocken, sondern ich muss laufen. Wenn ich in die Stadt gehe, kommt eine Melodie vielleicht. Wenn ich zurückkomme, kommt vielleicht wieder eine Melodie. Und, und bis ich daheim sofort aufschreiben? Ja, dann muss ich sofort daheim aufschreiben. Era las vacanzas han inspirau Oscar Tschuor. En ina scatla anflein nus tuttenina il marsch Holiday in Rodos. E gist aunc igl original culs emprims tacts. Questo penso proprio l'original. Sì, cheu al specific marsch. Interessant. Quei ha il segir fatg a Rodos. Pensa che va allora circa vinavon. Interessant. Sa Wolfram in casa, quei al spet cheu. Sì, s'occupi. Appena reclama per cautschas che tschiel. Gie, sche l'inspiraziun vegn tut surura ed ins ha buc pupi eisi dad esser ingenius per saver nudar ils emprims tacts dad ina cumposiziun e metter sut tetg in niev marsch. A Biena eisi gronda pign che stat sper via e fa applaus. In publicum incantau. Ed jeu sedamondel, tgei fa atgnamein ora la calamita dalla musica da marschar? Vegn la glieud a tadlar ni a marar ni omisdus? Ün pêr varan dapü süllas lingias co chi'd es miss sü e oters varan dapü oder taiglan dapü la musica. E varda also mai piace tuots duos. Per marar è il Rhythmus gut. È grandios. Einfach die ganze Präzision von dem ganzen Chor, dass man in einer Reihe bleibt und zwar nach vorne ausgerichtet und auch die einzelnen Kolonnen und Reihen, dass einfach das immer alles zusammen stimmt. Ich finde die Zuschauer lässig, die mitmachen, die jetzt eben klatschen, Ja, genau. Ja. die Lieder kennen. Ja. Sch'ins auda ina musica instrumentala sin via, sch'ins auda lu vai fraid el dir giu. A cheu stoi pigliar fiug. Musica da marschar è buna musica per l'ureglia, mobein era musica pigl egl. Allura datti musicas che fan coreografias tut specialas, che drovan bia lavur, bia exercizi. Specialista è il Grischun, perquei ei la Societad da musica Union da Cuira. A co che quei va, vein nus viu ter els ad in exercizi. Seven Nation Army, in hit da rock che vegn cantaus oz perfin els stadions da ballapei e che fa è effect cun far parada. Stess maraus mani lu grad ben impressionont quei maletg che entscheivan a dir. In, dus, treis, quatter. Ah, giu, si. Esser esi schon in fenomen. Strusch ch'ins auda la musica e va suenter, marschan ins el medem tact. Ni hai forsa da far cun quei che jeu hai mez fatg biars onns musica da marschar? Il susafonist Adrian Dermon ha mustgas da filmar sez igl exercizi cun in'atgna camera. Schi savenza propi filmar. Ed era nus fermein ina camera vi dalla posauna da Mario Arpagaus. Ti es il pi davos dall'entira musica, sche che ti has en egl tut quei che tschels fan avon tei, ni? Ja, aber tuot sentamaing. Super. Tschun tocs che ti stos pli o meins saver ordador. Con stregn è quei da far in program da diesch minutas? Quei ei fetg stregn. Quei ei ina, ina caussa da ti, ti stos seconcentrar u fetg, pertgei ti stos certas passagias has ti da far sunar, ti has da marschar ed has aunc da far las evoluziuns, oder? A quello fetg, fetg stregn. Per cletg datti denteren ina pausa cul tambur dat en il tact. La camera sil susafon ha la survesta culla musica ha da semanar en tuttas direcziuns aschi sincron sco pusseivel. Ed jeu tratgel, igl ei propi bulev da sunar schuber e bein cu ins ha aunc da s'enclinar e marschar vinavon. La musica Uniun da Cuira ei la suletta musica grischuna che fa evoluziuns, adina in sforz enorm che drova bia exercezi. pa pa. Cul dirigent Jürg Gysin hai jeu sunau alla musica da giuvens da Cuera sut la bitgetta da Mario Maier. Dapi lu es el fiug e flomma per las evoluziuns. Drei, vier und wieder gehen. Das ganz bewusst machen. Dort nicht reinspicken. Kommt so deine Lust, so Sachen zu machen, von dort her? Absolut. Also das Feuer gefangen habe ich dort mit dem Mario Maier, der das ja sehr exzessiv gemacht hat und auch prägt hat, das Ganze, und mich prägt hat. Und als ich die Musikgesellschaft Union vor 21 Jahren übernommen habe, ist das eigentlich so ein bisschen mein Antrieb gewesen, um das weiterzuführen, um die Tradition. Wir haben ja auch einen Haufen ehemalige Jugendmusikanten, die das auch noch gelernt haben drin und mit denen unterwegs sind, das zu machen, finde ich ganz cool. Ein, zwei, bam! So richtig ein bisschen übertrieben, da sind wir. Und jetzt bin ich verankert und jetzt kann ich anfangen. Aber diese Bewegung, die muss ich machen. Das hier, das müssen wir sie nicht machen, weil das sieht niemand. Aber tack, das ist wichtig. Gern Gas. Okay. E cheu ein i giu bien. Il dirigent ha fatg la barba e l'uniun ha saviu far furore e parada cun sias evoluziuns. La paga varga 92 puncts ed in publicum entusiasmau. En mia famiglia ha la musica da marschar ina gronda tradiziun. Miu tat e miu bab han dirigiu alla musica militara. Cheu vesan ins miu bab sco giuven corporal dalla musica militara ad in exercizi da marschar. Jeu hai pia in expert en famiglia. Tgei è per tei la fascinaziun del marsch, della musica da marschar? E tenta da dir el pass, e tenta da s'avanzar el tact, il ritmus regulau dallas battidas dil puls. In fa hai bia pli tschunc. Jau sai seregurdar che el vatlè aveva da dir lunsch, sche schulav jau ina melodia, in marsch, amava en quei pass el ritmus, amava bia pli tschunc. Avon tschunconta onns ei miu bab gia staus ina ga ad ina fiasta federala da musica cheu a Bienna, lu sco giuven expert. Ussa eis el vegnius cheu per tut ils quater gis e vegn tut tschaffaus dall'atmosfera e cuminonza, dil tact e dalla musica. Sas, c'è queidas. Ja vess tu queidas da marschar. E co il puls eisi, ni tgei quei che cazza? Ah, io sai buc che quei moviment, allura che nus savein la musica instrumentala, sa fa musica marschond. Questa amo la musica instrumentala fa. È una specialità della musica instrumentala, yeah? Ils davos tuns e tacts dalla Societad da musica Trun sil tschancun da parada. Aunc in per davos pass per curriger la posiziun finala. Concentraziun e tensiun toccan il davos. E lu il levgiament e las emoziuns co tut ei vargau e la tensiun croda, empau sco tier il sport. Bein eisi iu. Ed effectiv? 89 da 100 puncts, quei ei il meglier resultat dallas musicas grischunas che marschadas en moda tradiziunala. Era il pli giuven selegra. Con las tschinellas, co has sentius? A giuvenils has sentius fetg bein, per l'entschatta un tic nervus, cunzun cun con l'experta lu vegn da mirar tier. Tge sentiment è quei quando va da montier ins auda il sound e buns? Jei, il levgesch sofort. E quei è els emprims tuns che vegnan epi epi tratg bein, bein lässig. Ok, io so bien, nus sto buc pli far memia gronds quitaus, perché per ina san sempre uffants che là davantier, ni in sto lu semplamein ir vinavon, in sto in tec veser cuntents, in sa lu in tschera da così. E propi tratg el sper la via da parada, ins vegn effectiv tschaffaus dil puls dil marsch. Tuttas e tuts semovan cheu el medem ritmus e celebreschan la musica e la cuminonza. Tuns e tacts che van el cor e che fan simplamain buna luna. La via con la concorrenza della musica da marschar se svida, mo la musica da marschar viva ed è un'adina ell'aria, ins auda un'adina un po coi resuna ed ins sente il puls della musica da marschar, a quei dat segir impuls pels proxims ons, sche che vale e pigl avegnir marsch.